Zulun dama qaqun hiqan xush yazaz. Inahargam pahatuday akunar. Damaq davay darariv raxas, yargariz di fizganje da çukana. Hi ustardin kolahiyata yarabim, qilaqiliz ekyaxan vaqibigam, gah xoshival elif svaxiyalriz, gah raxas varikin qene miligam. Zulun damu yervelis kiliga, sarangunih shumut jure navava. Qibel qönvay peşeri vişirişaku, abrakos elcifterikin hava. Har satartih tsiz atanvay sumak. Am gultindi, am giyindin, am pipin. Meğün tarzı eqendikay avata. Qavaxaku peşer xanvay qip-qipi. Agatayla içinin gar darariv, lehleh davay xilerin atuda pa, peşer cilila vaxuni iyerya, ihdinç uguar cağide köz hinala. Viqili xiri qısadık avuçi zul, Allah sıvay atsur zirik xoşeriv, ziko çaqur har gam tunareste da, atsur zva şumut cüre gişiriv. Vixural qili zigunal şad yazun, ah zolun dam, vialamat baraya. Qaray taqöz, yuğa qudesta xayla, zikoxnavay qaray dizvun çaraya. Gişin kastin qaşaludda kitsikiri, çulov yaru iniriv damatsanva, ili farmir zul, nehmetriv şaşuva, zunrühdin qaşalu dizgazatanva. Çünkü dust hizraxan şaqesat sadav, qörexidi, vilik yargı kütgalay, Gilaifi gatfar nigadrik elgiz, gam cugun ya Allah daydı qaçalay. Çazamaydı ixtilatral iligun, kütül de kaz gevil quna satsada. Çazamaydı razihun ya ömürden, har sayqan, har cüre lehzedal.